ሓፍተይ። ኣበይ እሞ እንተትርእዮ ሓንሳብ ጽባቐኺ፣ See your beautiful ones. ንድሕሪት ምልስ ኢልኪ እንተትጥምትዮ ውሽጥኺ። If you could just go back and look within. ብዓይኒ ካልእ ሰብ ተትርእዮ ኣካይዳኺ። If you could just observe your behavior through someone else's eyes. ካብ ነብስኺ ወጺኺ እንተትዕዘብያ ንህይወትኪ። If you could just step out of your body and look at your life. መስደመመኪ ነይሩ፣ ምቐናእኺ ብጽባቐኺ። You'd be surprised. You'd be jealous of your own beauty. ኣብ ፍቕሪ ምወደቕኪ ምስ ገዛእ ርእስኺ። You'd be falling in love with your own self. ዘድልየክን ዘየድልየክን ባዕሉ ምተራእየኪ። And what you need and what you don't need would be so clear. ብልብኺ ምስ ጠመትክስ ምፈለጥኪ ነይርኪ ዝግብኣኪ። If you look with your heart, you would know what you deserve. ነዝን ነትን ገዲፍኪ ምስ ሰማዕኪ ንንስኺ። You would leave what doesn't matter behind and would listen to yourself. ካብ ኩሉ ርሒቕኪ ምስ ኮንኪ መሓዛ ነብስኺ። You would get away from everything and become friends. ምስ ጀመርኪ ከተስተውዕሊ ሓይሊ ጽንዓትኪ። When you start to understand the power of your perseverance, ሽዑ ክረኣየኪ እዩ ካብ ኩሉ ከም ዝበለጽኪ። then you realize that you're better than anybody else. ማዕረ ክንደይ ከም ዝምረጽ ለውሃት ትሕትናኺ። How much your humility is appreciated. መወዳድርቲ ከም ዘይብሉ ንጹህ ርሕራሔኺ። How no one else has your same compassion. ካብ ኩሉ ከም ዝምረጽ ናይ ኣደ ፍቕርኺ። How your motherly love is incomparable. ተሃራፊ ምዃኑ ድሙቕ ፍሽኽታኺ። How irresistible is your bright smile. ስለዚስ በጃኺ ጠምትያ ንነብስኺ። So please look at yourself. ኩሉ ገዲፍኪ ሓልውላ ንንስኺ። Forget everything else and take care of yourself. ኣስተውዕሊ ኣስተማቕርዮ ጽባቐ ውሽጥኺ። Understand and enjoy the beauty you have within. ዓይንኺ ዓሚትክስ ጠምቲ ንዓኺ። ተባረኺ። And look within. Bless you. Learn to speak Tigrinya with our new conversation course, only on SemaiKids.com. Culture is cool.